Si tú quieres, deja un buen lugar, pero no te olvidas por ti. Pero no te olvidas, que mi te espera. Sa Sambueño la tiempo del siglo. Yo pobre de vino extraño de Oh, mga amigo, presentalmente por segunda vez nakikita ahora y vira otra vez aquí con el Mendoza Brothers. So, dali ko no si Desmira, no? Chene kita mga sponsors kenya dali ka naton. So, thank you con el Elisa Hardware, thank you con el Vea Coco Lumber. Siyempre, chene tamin kita iliba un poco de comida, no? Ya sale na Bones Giants Pizza. So ahora el segunda vez ya buya kami ki kay el cosa kita promete pone kita el disuyo plywood na kostao di la payag para hindi muha no hay cosa no hay cosa entra kanila oy muha sila, especialmente si Malo el Tiempo. So presentalmente aquí si Tamira Ocedes na background. So okay. So chene kinta pasa este mga tiempo, no? Sir, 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 buenas. Si. Sir, na Okay. kami na kami contigo na video na Okay. Kay, si, kay, kay man nakipala to Camila Ayuda Si. na kay na timing kay tabo kami sa eskwela, sir. Kami na kami contigo na dito yung service sa pasatol ako namon Okay. na i-apply niya kami dos may Wala ya? Mga bisinos, mga amigo, Wild Tan Vlog yo, chene chene kio ya traka ko naton, chene le cosa kere habla, no. Kilaya kel otra vez, sir? Kilaya kel? Un rato to kay para po ni contigo. Si. Kilaya kel otra vez? Si, si. Después, Kami contigo na video na kay kere to ayuda ng mga gente na nisita nisita ayuda na yan daw si Rizky. si Ah. Anda kami contigo. Okay. So, Yamira, okay. So, uno del diaton mga Tamira con el mga viewers tamen, no, Yamira sila, diaton subscriber. De onde ka ustedes? The Mercedes. De aquí tamen. De aquí. Na Unlaw Barangay. Kay Ah, aki okay. Barangay Gapo. Tama. Por qué, por qué tú yan de aquí? Na kaya mira may contigo na service ta pa sa to. Takarga to mga palo pati plywood. Ano kay na kaya kami ayuda tamin na mga ano nisita ayuda. I'm curious na kami kay sino itong mga gamit na kawakarga. So, pensa kami, sige contigo baka sino to onde usa or onde ba ayuda to ng mga gente kasi usually kasi kami tampo din kami mira contigo na vlog dito yo pirmi to ta ayuda ng mga nasisita Oh, ayuda okay. dakil. Duman, itong mga bata, no? Cosa se man barkada? Man hermano. Hermano también. Y el menor, el mayor, sorry. Mayor. yo. Este menor. Sí, el mayor. Ah, el menor. Señor. So, mira ustedes, ha? Blessing in disguise. Kasi yan de Yuki, sinong birth lang yung kwento, akal di la, abo, di ila kunyaw, el ken pwede ayuda. Pero kay por causa, yan volunteer, man volunteer ustedes? Sí, sí, sí. Sabi bo. Woo. So no kita ko sa pwede hacer, no? Si Kerel gente man volunteer porque man hindi kita sige. O, okay lang baka tabus kayo kung sa sa tatay nana. Okay lang basta pwede kami ayuda. Mira ustedes corazón. Man hermano también. Tiene lástima na otro hermano. Yan tacho con este dos bata. ¿De dónde ustedes? ¿De dónde ustedes? De Mercedes. Nombre, nombre. Yo pala si Ramsey H. Fabian, grade 12 student from Mercedes National High School. Ito. Ito men si Ramon Fabian na Mercedes ta entra grade 11. Man hermano, no? Takya sila. So, thank you ha. Basta siguro ha. Sí. ¿Cuántos años lleva tú? 19. Okay, 19. So, legal ya. El menor, ¿cuántos años? 16. Oh, at least tasigile con su hermano. So, thank you conoce. So, ara, prepara kita. So, mientras tanto, mientras taki sila, prepara sila, no? Pwede, okay, okay lang. Thank you, thank you. So, prepara sila. Dale ko mira, este el plywood. Yung diaton mga sponsors, no? Mira ustedes, el palo, so aura, prepara kami, asi kami este para de ustedes. So thank you kayo, chine kanya uwi, kanaton para ayuda asi aki. So sinong birth namin ara, taki, kanaton, hunto, no? Maskin Cosa pa'l situación, maskin cosa pa'l condición. Taki el Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project, el amigo de todo. Veneman junto kita, ayuda na prójimo ta necesita. Maskin cosa pa'l situación, maskin cosa pa'l condición. Taki el Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project. Sila Gilbert, gusto pangarap de usted? Sila Gil? Kaya pwede ka. Pwede ka. Kaya pa ba ito maneha? Sí. Ansi na. Kilaya man maneha kung pwede ka. Di man ta pwede kami na. Como en por ejemplo, si nena akala pwede tú sa pwede ka. Ah, kamu aki. Mambiyahe-biyahe pera te. Sí. Ba, pero ustedes ah. Pangarap dito si man akil sikat-sikat. Ay, si kita tu bueno, maneha tu. Magnalata. Ba, mas kinara pa. Tan challenge pa ka na to. Okay, hasta ahora no, pwede doble maneha. Oo. At least alegre kita, Bert, no? Alegre kita. Cosa tú puedes hablar? Ese oye, pwede kita pone. Dice, sabi din mo akala. Mga sabi sila, kita man niya to. Pregunta tu con él. Ara Bert, ara Bert, ya sera kita te oh, ya pwede kita tapa para hindi te demuha. Na este ya kabas dale el mga diaton sponsor, cosa tu kanila pwede habla. No, thank you con le. Ay, pwede de cansa. Kanam. So, alegre tu con este. Sí, So, buonamente kita no, hindi kita muha. sí, dito. Okay. So, Mose. So, thank you, thank you. Thank you, thank you contigo, Bert, ha? Oh, sí. Gracias. So, at least, kanya tu kuan aliyo. Kabar araw un rato, so, pwede kita, mientras takaba si diaton mga, este también, no, dos bata, ya pasa de mira que oh, ayuda daw sila. Quiere daw sila ayuda contigo. So, cosa tu pwede hablar kanila dos. Mga hermano también sa dos. Ah, gracias kanila daw. Mira ustedes con Ronelo, kilaya. Oh, oh. Oh. Tayuda agara. Na, ansina. Tayuda, ayuda te agaranel. Tayuda agara. Ba, kere pa mang karpintero? Pwede pa. Oh, pwede pa, mang karpintero pa daw ulit. So, si mira ustedes, Sara, pone kita stick que para kinkilaya hindi al viento, na viento. So, dol, medyo kwarto ya kita mira, no? Si mira ustedes, so, kwarto ya. So, kinkilaya, ya pwede kita ayuda kanila. Mas pa del mga ayuda, syempre, ustedes, tali, gracias con ustedes. Continua lang también kita, no? Ayuda kita con sus pamilya. Quien puede ayuda, puede ustedes man direkta aquí, puede también ustedes pasa ka namon. Para pwede kita liba el de ustedes también, so kita de ustedes ayuda para kanila. Con el always supporting mga sponsors, thank you. Con esos dos bata, el familia Pabian, el tatay nana de sus Tarindio, gracias. Tiene sila corazón bonito el de ustedes, pakilaya ustedes sa singranda con esos dito de ustedes mga anak. So talya el kawanggawa, el talama kita lastima na prohimo. So si Tamira kita ahora, taki sila, ta continua ase. O sa pwede no. Okay. So okay, thank you. Aki aki Ram. Eh Ram Ram pati si Kente? Mon Mon. Oh, thank you kali kita. Ay, sige. Yo mismo makikita miro, yo mismo tarindio gracias con ustedes man hermano no. Suerte de ustedes tatay nana. Sí. Con ustedes kay Ansina ustedes, tiene ustedes corazón para ayudar. Thank you contigo. Te olvida ka yung nombre Ram Ram pati si Mon. De Pabiante sila. Thank you con ustedes ha. Sige. At regards también con el dito yung tatay nana, Sí. ganyan. Yeah, siguro no sabi sila aura kay espera sila con ustedes. Kabartaki ustedes kanamon tayuda. So thank you con ustedes dos ha. Sige. Thank you. So cosa tú puedes hablar con el Porque takitede, porque te quiere ayuda. Ah, siyempre si para ko naton tamen na pwede kita mira mga ang sinadaton mga igual ano pasada na na pwede tan otra ki direkta dala lang ayuda maskin pakilaya para pwede lang sila come. Ayun na kailangan. Si gracias. Thank you ha. Thank you Noy. Si Real. And para con el mga ansina klase tiene corazón, gracias, no? Aquí se na na con el Mendoza Brothers, y hace también dos man hermano. El Fabián y ayuda con el de Mendoza. So, thank you. Thank you con ustedes. Pero antes de todo, un cuento yo con un Bert Bert, nung Albert. So, nung Bert, kasaman, kaso tú puede hablar con el de atun mga kanya ayuda. Esto dos bata ya, Sí. liga aquí. Bueno, que alegre que puedes patides conmigo, que ayuda, que puedes tener So, ayuda, mga sponsors di aton sir, ya pwede tayong ayuda makingkilaya. So, hindi hindi ta descansa aquí sir el ayuda del di aton mga sambuangueño. So, mas desde chene pa siyempre que llega, chene pa quien quien ay anda aquí or pasa ka namon. So, pwede kita liba también, no? So, thank you. Ang thank you kita kung di aton mga sponsors, kung di aton mga yadale, no? Kanya se posible con usted, en este. Thank you con ustedes, si hindi por causa con ustedes. So, ahora bonito ya kay hindi na sila sinti frío noche, di na sila muha na ulan. Aquel día sir, tiempo ulan. Cuando no hay, cuando acaba kami ki, yan ulan kel. Sí. ¿Qué tal man kel sila ki sir? Buhaw sila, pagkaaga bili kita nila, buhaw sila. Napili ko yung kamisa, pati kalso na, vuelve lang ulit sa saka, la casa, nilibay kanila. E frío daw sila sa sinti. Nara alegre el dos. Kay Chene. Alegre sila si sir. Sabi ko kanila, na sila kita kita kibakante lo, na si por ejemplo magtaltulo, tapa lang nanay ko mo. Ano quiere sila tikman tapa sir. No quiere que caliente. Caliente, Sí, daw. amo también. Pero este tupaw ya. Sí, Hindi na, tupaw hindi ya, na man pisik pa dentro kanila. Hindi no? ya. Okay. Okay. Gracias contigo, sir, ha? Ah, Gracias sige, na sir. tiempo dito yo. Thank you, ha? Taki o, chene ka naton Kenya dali ahora. Manda kita kanila pruba. Este pizza este del Bon Science Pizza. So thank you también kung naldaton uno sponsors. Manda kita sa kano. Oh, tiara pruba tiara sila. Sabi to ko sa pizza? Si, pizza. Oh, dali kita al pizza. Manda kita pruba pizza kanila, no? Ano ito, ha? Para pwede kita para pwede pruba sila ko sa pizza. Okay. Okay. Ba, berasan. El pizza, no? Oh. Gara pizza. Gara, ha? Kaya gara? Sige. Sige, come, ha? Gitu, kun. Ronel. Ronel. Onde man si Ali lang. Ali lang, pandi kay. Oh, ha, come ha, sabroso si Nel. Oh. Siyempre, punong long oh, para aki lang anay no. So, thank you Kunel Giant Pizza, Del Vons Giant Pizza, thank you. Si de, dali usted entrega este kun sir, sir. Tagay contigo sir para merenda ustedes, dali con nila merenda ano. Ya sale sila itong sponsor. So, thank you. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project. El amigo de todo. Veneman junto kita. Ayuda na prójimo ta necesita. Maskin cosa pa'l situación, maskin cosa pa'l condición. Taki el Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project, el amigo de todo. Veneman junto kita, ayudan a prójimo ta Igo. Ta pwede tu kanta, Bird? Kaya tu kanta? Makin jute, makin kosa kansyon. Tampoco naman. Sige daw, kanta daw tu. Yo llegando necesito. Yo llegando necesito, pero por conocer mi nombre quiero saber. Dedico de muy cristiano. Ese llano zambugueño, largo tiempo del siglo. Y yo, pobre de vino, extraño de salud. Ah. Sacó de razón, hace un mi madre. Con mi alma y con mi madre. Es la verdad de cómo no. En que pasa tiempo, en que está aquí. Señora, tan de mi canción. Alright. Cosa el título del canción? Yo legando. Yo legando. Yo legando. Supo. Yo llegando. Yo le entendí un poco que el meaning Yo legando. yo llegando is cosa pa ser yo llegando como como yo ya llega. So, ya llega yo. Okay, uy ustedes ah. Waray. Si Ronel canta daw para con ustedes, sige. Sige, canta, iyo lang gara. Canta lang ko. Si sabe Pokemon. El uno, 31, corazón. Si tú quieres dejar un buen lugar, pero no te olvidas por ti. Pero no te olvidas, sino que mi corazón. Te espera. Okay. Okay. Cosa no, cosa que el title del canción? Venga verdad. ¿Qué? Venga verdad. So, mira ustedes ah. Tiene yung cuánto se entiende allá, pone lyrics con ustedes. Dali lang yung mira. Si cosa lang yung entende ha. Pero si Ken sabe con este canción cosa sila ya canta, tapi diyo con ustedes man comment ustedes, man comment el canción si puede ustedes saka. So, mira ustedes, sila dos kay nandila alegría, ya pwede kita kiase, ya canta sila para kanaton. So, gracias con ustedes no. Thank you God con ustedes. So, So, mga amigo, aki siyempre kita no. Termina namin kita sa el part 2 del Mendoza Brothers no. Mas pa del mga videos kita po na kami no. Tan-upload kami aliara na YouTube. Pwede pwede ustedes sige, man-subscribe lang ustedes na Diamond Channel para pwede kita ayuda con estos mga ansina vivientes diaton ta necesita. So thank you con ustedes, ustedes mga viewers aura tali ustedes ayuda. So amo yung si Pirmi Tabla kay ta cambia kayo el vida por causa con el mga jutay ayuda kita pwede alcanza ustedes. So thank you con ustedes. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project. El amigo de todo. The Gino Project, The Gino Project, The Gino Project. El